momento aki nos tin e colega expertonan di Merca, di Toledo Zoo, nan ta haciendo sondeo, berdad, di cascabel hunto cu ayudansa di nos. E goal naturalmente pa sa con ta bayendo cu e populacion y e cascabel en general. Pasobra mester tin research pa sa y kico ta pasando, con e situacion ta, kico ta e status. Dus esaki nan ta kinan awor kinan pa yuda nos cu e research nan. Ta un movecion hopi netjes eigenlijk. E challenge di mas grandi ta haye. Esaki ta e challenge mas grandi. Tin dia cu nos no ta haya nada, bisa bo eerlijk. Tin dia bo ta cana, e proceso ta cuminsa facil cu nos ta bay cu un grupo di mas hopi posibel hende. Anto nos ta para den un liña, anto asina bo ta cana hunto y bo ta scan e area. Bo ta scan wak si bo ta encontre of no. Anto ora encontre, e ora ta bay purba di garele. Despues di garele, nos ta bay haci e research nan pa haya e datanan cu nos mester. Nos ta dal un midi, nos ta saca e sanger pa e DNA, esaki ta mas importante, e sanger. Nos ta pone un chip den dje tambe. Anto nos ta coge un pida scala y trobe nos ta haci midi di diferente cos, di full e body, di e rabo, di e maraca. Y tambe nos ta wak ki sex e ta tambe, pa nos haya sa ki verhouding tin di entre homber cu muher, si esey ta gezond of no. E manera mi a menciona, esun di mas importante ta e sanger, e DNA. Pasobra di e sanger nan por saca for hopi informacion cu eigenlijk nos mester pa sigui cu e conservacion di e cascabel. Esey ta un zuiver, pasobra e cascabel eigenlijk, hopi hende no sa, pero den colebra normal, gewoon colebra, e ta cay, si mi no ta hera, por ta el a cambia awor akinan, pero number 6 of ta 8 di e slang di mas rare cu tin na mundo. Y di e colebra mas rare cu tin. Y den e rattlesnakes nan, e ta e number 1. E number 1 mas rare cu tin na mundo. Otro, por ta el a cambia un tiki den ultimo cu machaki, pero e ta hopi halto. Dus e ta un especie hopi no comun na mundo mes y loke hopi hende no ta ripara ta, e ta un especie endemico. Esey kiermen cu na Aruba so e ta bin, na Aruba so pa haye. Dus rond mundo ningun otro hende no ta haya chance pa wak e cascabel unless e ta den captividad, pero si abo persona topa un cascabel den mundo di naturalesa, ta un honor, ta algo cu hopi hende nunca no ta bay logra di wak. Ta algo special cu bo ta mak mee na eigenlijk. Y algo leuk cu ami a haya comprende di mi coleganan di Toledo, di Merca, nan ta splica mi cu straño, mi a ripara den e research cu nos cascabel ta hopi timido. E no ta lansa zomaar, e ta keda hopi rustig, hopi keto, anto ora bo bay cerca di dje, e ta bay, e ta bay. E no ta sigur un momento busca un motibo of un manera pa ataca bo. Anto den tur esey, ora nos garele pa haci research, e ta keda trankilo, trankilo, rustig, rustig. Esey ta algo hopi, hopi zuiver cu m'a realisa den e research. Ta hopi bunita pa wak. Wak, den motibo mi pa cascabel, hopi hende ta bisa, "No, matele que esey nan." No, no, no. Lag'e, lag'e haci su trabou. Nos por mitiga nos situatie di pone manera un cura pa zorg pa e no drenta. Y si hayele mes, yama nos. Nos ta bin, nos ta garele, nos ta pone un otro caminda. Pero pa matele, miho no. Mesco cu otro parti di naturalesa nan, lag'e pa manera cu ta. Paso e mester e chance pa e por thrive. Naturalesa mester di un chance. E ta algo cu ta crece slow y si nos haci di nos banda, nos parti pa dune su espacio pa haci loke mester haci, e ta kom goed. Spero anto.